Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tomalebbi engka hadir, jamaah Masjid Islam Center Pangkajene, yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai natopada syukur maraja lao sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lao di maneng mancaji saba natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onroangnge. Degaga laing akkatta sangadinna ritu pada meloki mattungeng-tungeng papole pakkasiwiang ibadah lao sesena tu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, engka ritu natarima lempu Puang Allah Ta'ala, nennia nawale nasaba pamale tenrigangka egana, sehingga mancaji saba natopada ilolongeng ritu asennangeng ko ri lino, makkotoparo upe'na akhera, insyaallah. Salawa nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomalebbi engka hadir, insyaallah pada pengajian fikih malam ini, setiap malam Sabtu kedua pada bulan berjalan, itu kita isi dengan pengajian yang terkait dengan hukum-hukum dalam ajaran agama. Sininna tomalebbi engka hadir, iya melo ritu iya palettu ke lalenna iya kesempatangnge, yaitu hal yang terkait dengan yang makruh dilakukan pada saat kita melaksanakan sholat. Bettuanna ada, yakko ifugau iyaro melo irampe, termasuk ritu anu makerro atau makruh ipapole narekko massempajangki. Aga yaseng makruh? Yasengnge makerro, sining tomalebbi engka hadir, sesuatu yang dilarang sesungguhnya, tapi tidak juga sampai membatalkan sholat, yakko ipapole. Tapi sebenarnya dilarang. Yacciangngi sitongenna ripapole ipugau. Berarti kalau kita sudah memahami bahwa makerro sitongenna ipugau iyaro, maka yang paling bagus adalah dihindari. Aja tosi na to makkedai, "De'to na marigaga. De'to na masola sempajangnge. Taroni ria." Karena begini, sining tomalebbi engka hadir. Tentu iyaro idi, terutama mettaina rumah sempajang, meloki semakin meningkat iyaro sempajatta. Meloki semakin matanre angke'na sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, salah satu caranya adalah pekkogi carana ihindari iyaro, kalau memang ada larangan-larangan yang sudah ditetapkan di dalam ajaran agama kita, terutama ri tujunna ro sempajangnge. Aja na tuli sempajang makerromi matteru-teru ipogau. Ya. Tentu meloki iyaro menre derajatna sempajatta. Nah, sehingga kalau misalnya meloki ritu pamegai angke'na, patanrei nilainna ro sempajatta, dihindari yang makruh itu sesungguhnya. Meskipun tidak sampai membatalkan sholat. Ya. Nah, kita lihat. Agani ro tungke tama bicaranna yasengnge makruh lalenna sempajatta. Makruh lalenna sempajatta. Yang pertama nasanre gutta lalenna kitta'e, al-isra'u ila sholati. Iyanaritu mapperi-periki lo massempajang atau nalariki lo massempajang. Jadi misalnya depa ritu ya nalettu ku masiji e, wah, kamani tau. Wah, dena. Nalilini lipa'na. Oppa lari romai, pole ko romai jangkotai, misalnya. Itu sebenarnya makerro iyaro hukumna sempajatta matu ko massempajaki, nasaba magi tetteni ro matu narekko lettuki ko masijie, iya moro jolo posoi ijampangi. Ah, posoka. Tabbuttu topi indo aje. Nappa ni. Atau sisseppi sandala e. Ai dena. Tette iyaro terganggu ni iyaro. Iye. Nasedeje wallalo mammotoro ma. Cocok ni, nacedde muleppo tu tauwe. Mannau-nau iyaro tauwe nataro, naseng tu nasu passempajang. Passempajang na. Oh, maling-maling naseng motoro, desa na maling-maling. Masih, ya, mapperi-perimi. Iya. Jadi itu hadirin yang saya muliakan, itu penting ya. Jadi ko memang sebaiknya ko ciaki mapperi-peri lebih awal kita berangkat. Ya. Saba iya na terlambat ki tu, ai, manu, lari ni tu matu paggangkanna, sedde to ga mitaka. Oh, sedde to ga mitaka, lari siseng. Ya. Nah, jadi itu ya. Jadi pada saat kita sampai di masjid, tapposo-poso ni itu ya. Malah wedding jaji ro matu sideppe taro ko massempajaki, juga merasa terganggu. Nasaba naganggu bawang asa diposona anggotae. Ya. Nah, itu ya. Jadi sedang-sedang, artinya jokka, ya sedang-sedang. De toiro makkeda malamba-lamba tongeng, ya. Dia berita taru malamba bateta jokka de tosi. Artinya sedang-sedanglah. Ya, sedang-sedang. Ya. Nah. Kemudian yang kedua, makerro ritipapole narekko massempajaki ya. Wa ja'lu yadai fi kammaihi. Naponro laleng iyaro limanna okko bajunna, lima bajunna. De nassu iye nunna. Katu biasa tau napatalloi asenna, kanci bajunna, nappa ya. Massu iyaro cappa'na baju-bajunna ro. Biasa lalo bitangka tau iyaro, de naje napatamai limanna koro lima bajunna, nanu madi. Napappada mani surubangnge bajunna. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, sibole-bolena tu iyaleng menre ko igancing iyaro bajunna, limanna bajutta ro ko melki massempajang. Aja ni pata, dibiarkan iyaro mallampe gangkanna nasampo iyaro limatta ro. Yakko massempajaki. Nasaba malampe ladde iya limanna bajukku, itappe'i. Ibawa lo pajjai'e, napessuro ritu tappekekki. Sikira-kira situju-tuju ritu iyaro ko limatta ro. Ya. Tentu iye narekko urane terutama. Iyanamo narekko makkunraika tassampo ero limae. Ya. Meskipun sebenarnya, iyatu makkunraie, de namarigaga fitang iye limanna ko massempajang, iye limanna gangka pergelangan limanna, iye. De namarigaga. Di bangsana ko jokkaki misalna dalam perjalananki, assala tassamponi iye lettu koi bajutta iye, lettuni koi di makkunraie, pake toni jilbab, tassampo toni ajeta yawa, itu sudah bisa dipakai sholat itu bajuta. Apalagi makkokkoe bajunna makkunrai, alhamdulillah. Artinya, yang kita lihat sekarang ini, ko napake jokka makkunraita, alhamdulillah, semua sudah bisa dipakai itu massempajang langsung ya. Namu de tu mabboto, asenna mabbotope, kerudung. Apalagi itu busana muslim sekarang ini luar biasa bagusnya. Ya. Ya, malampe iyaro yawa, kemudian malampe to limanna, bahkan biasa rongka kare-kare'na koe monro, jadi itu aman. Nah, jadi, iyaro naseng ri gurutta makkeda, aja ni sampo tandole-dole iyaro limanna bajutta gangkana tassampo iyaro limae, jadi monro laleng iya, samanna monro laleng iyaro limae pole koro limanna bajutta. Ya, itu. Nah, betulnya yaccangi malampe ladde iyaro limanna baju mallebbi pole koro limatta ro, lampe'na. Ya. Kemudian seterusnya yang ketiga, wa tasmiru kammaihi. Naleppi iyaro lima wajunna. Ya, wedding jaji malampe iyaro lima wajunna, naleppiwi. Atau siseng namu de namalampe, naleppi menre. Sebenarnya itu dilarang, ya. Yacciangi ro ileppi baju, limanna bajutta menre, ya. Massempajakki. De'tona na batal de, cuma makerro hukumna. Bettuanna makurangi appalanna narekko ipakkero modele'na bajutta. Nasaba pekkoni pale, makkeda iyaro ko meloki massempajang, iyani ipatalloi ero gulunganna. Ipatalloi ero gulunganna limanna bajutta, iya ko engka gancinna, iganciwi. Ya. Akkoro iya, ko misalnya massempajaki. Ya. Nasaba pekko palampe, ya, iyaro de solusinna makkeda ko malampe limanna ero bajutta, na dega gancinna misalna, yakkuragangi, na loki bawa ko pajjai e, na suro tappekekki. Supaya makanja rette-rette'na sesuai ro ukuranna limanna, limatta ye. De natallebbi-lebbi, kemudian nassabari ritu igulungi limanna bajutta napake massempajang. Ya. Bahkan engka tu panrita maka termasuk iyaro asenna sular lampetta, celana panjang itu. Nacciangi igulung. Ya, nacciangi igulung iyaro celana panjangta. Ya. Jadi bagusnya itu ditappai. Ya, ko malampei. Ya. Nasaba diaccettoki itu palebbi-lebbi gangkana biasa nappejja mani cappa'na ero sulara'na ya. Itu dilarang juga. Ya. Jadi, de nawedding ripejja-pejja cappa'na ero sulara ero. Bahkan namu saliwenna sempajatta, de to nawedding ero yappejja-pejja cappa'na asenna waju-waju, asenna sulara e. Ya, itu dilarang. Ya. Nah, apa biasa ro sengaja melli sulara lampe, malampe tongeng. Nasa appejja bawanni. Ya. Itu dilarang sebenarnya. Apalagi narekko ri wettu massempajatta, itu harus diperhatikan. Aja ritu nallebbi-lebbi ero sulara'ta idi terutama di orane. Yang biasa itu lebih bahaya, malampe yawa tapi maponco koi munri. Gangkanna yekko rokoi atau sujui, pitanni saloe. Jadi ero salo-saloe bahaya tu. Ya. Kapan kelihatan itu, hadirin yang saya muliakan, tettenni itu masolang sempajatta. Jadi, apalagi ta biasa ro model sulara lampe'na, terutama di urane, apalagi misalnya model pinggang bawah. Wah, itu agak ke bawah itu. Itu hati-hati ki narekko ipake massempajang. Ya. Sebab ko roko ki napitang iyaro, apalagi ko sujud ki matu, ai pitang maneng ni ri munri. Salo rakko. Jadi itu perlu iyaro hati-hati ki ya. Supaya de natabbukka iyaro uretta munri, narekko roko ki yarega sujud ki. Itu pakaian itu penting diperhatikan. Makanya itu ko weddingi yakka-akka menre koe pingganna, ko meloki massempajang supaya tette siratte iyaro waju-waju yase'e, pake yase'e sibawa pake yawae. Nah, ya apa tu ko makkeda malampe-lampe mua baju kemejana misalna, itu agak, tapi biasa ko baju kosa ipake, menre iyaro. Menre iyaro sehingga, hadirin saya muliakan, bagian belakang itu kelihatan. Nah, iyaro batasna uretta idi urane terutama itu kan silempu posile munri. Yaitu aurat kita. Tania bawa ko yolo, lettu i munri. Maccenne iyaro ya i munri. Jadi kapan kelihatan di bawah batas yang ditentukan itu, berarti aurat kita terbuka, Bapak Ibu. Biasa tu ya wita, komo masijitta ya, saya biasa perhatikan. Biasa engka pabberejama wita sebbo sulara lampe'na. Nah, sementara iyaro sebbo'na ro, yase'na uttu'na. Terutama narekko sujui matu. Tettani menre, yase'na uttu'na nonroi iyaro sebbo'na. Apa yang engka tu makkokkoe gayana tauwe, napuji massulara sope-sope. Mala iyaro depa rielli ko tokoe sope memenni. Tapi napuji te melli. Nah, kadang-kadang ni engka, hadirin saya muliakan, namu melo massempajang, iya toro napake. Padahal de nasampu ure'na, hadirin saya muliakan, saba kapa misalnya rokoi, kapa sujud misalnya, menre iyaro lobangna ro. Sehingga kelihatan auratnya. Biasa mori narekko, biasa ni sissa iyaro tauwe, pudang kada tabe. Sebenarnya de nawedding tapake massempajang iye sulara'ta iye. Ya. Tapi seandainya engka misalnya lipa wedding nataroangi, ya bisa. Nasampo lipa atau misalnya surubeng, ya, serba nasio ikkoro, iyaro sebbo'na, bisa saja. Wedding sai pake ko makkerri. Tapi jarang orang mengambil perhatian seperti itu, napake bawang massempajang. Ya, ya biasa ro ita makkeda, "Bae, massempajang ni kasi anggota," tapi de namaladde naperhatikan ro pakeanna. Ya. Nah, jadi ero ko mitaki gaya, haruski juga hati-hati di selai makkeda, cocok mogai dipake matu ye, terutama ko meloki massempajang ye. Apa biasa tapalleppa bawang ki masiji e? Nah, tapi sebenarnya pakeatta tidak memenuhi syarat. Nah, tapi sebenarnya masjid sekarang ini bagus. Apa rata-rata tu masiji e engka maneng tu pakaian-pakaian yang sholat yang disiapkan. Termasuk apa ini, Pak? Jadi monro ya. Ada di belakang. Iya. Tapi biasa iyaro pabberjamaah, de nala sara iyaro, tapalo bawammi. Padahal ada di situ bisa digunakan. Baik untuk laki-laki, demikian juga untuk perempuan. Nasemani ya de ulle pake. Makeppanni baunna. Jadi sebenarnya penting to ya dikontrol ya. Jadi panitia-panitia masjid mungkin bisa memberi perhatian itu. Aja na merututu atau misalnya mappa ladde napake tauwe. Sisere ni pake tauwe. Sitauni de nakena sessai. Jadi bahaya ro, nasolangi tau ya. Nah, termasuk tu misalnya ya, pengurus masjid juga ya, termasuk hal yang penting juga diperhatikan itu mimbar. Ya. Ya, biasa ro de naperhatikan itu mimbar e, padahal ipake makkatobba, la maka ega te cicak koro. Ya. Engkani ero curitanna biasa ro paccerama, natampa anu e, mimbar e, wah, maddekke te cicak ko limanna. Ya. Jadi itu diperhatikan. Itu nasabari engka masiji, saya temukan masjid itu di daerah Jawa itu. Ibocok-bocoki metto ye, anu, ibocoki ye mimbar ero. Nonroi ritu makkatobba, pakkatobbae. Ternyata itu tujuannya adalah supaya terhindar de nakenne najisi. Apa iya ko jambani koro ciccero, apa iya ko tokke, wai. Maka raja tainna tokke. Nah, menre pakkatobbae napejjai. Atau nakenne pakeanna, atau nakenne limanna, itu berbahaya. Ya. Untung misalnya narekko de topa napammulai katobbana, napanita. Lah, penno je limatta, itai tokke, itai cicce, awa dio malo nabissai jolo. Apa de topa ritu nakkatobba. Nah. Tapi pikkoni carana ko makkatobba. Mattengngangi makkatobba nite la penno je ku ajeku e. Nah, pikkoni ko makkoro iya. Tentu khatib itu tidak boleh melanjutkan khutbahnya. Aga nipogau? Ya, terpaksa diganti. Iyanaro tu sitongenna tasseddi masiji perlu engka itella naib, pengganti khatib. Ya. Nasaba magi bisa saja khatib itu berhalangan. Yakko berhalangan pakkatobbae, itu harus diganti. Atau mate sisengngi pakkatobbae. Karena ada pernah terjadi itu di, iya. Mate pakkatobbae. Itu harus diganti. Jadi sebenarnya itu bukan berarti nanti ada pengganti kalau berhalangan, berhalangan memang ni pakkatobbae. Harusnya engka naibna. Engka metero standby naib pengganti. Dalam kondisi darurat ada yang bisa menggantikan. Iya. Ya, engka metto standby ro, standby metto. Jadi ero pa naib e, pengganti itu, engka mettona ero katobba nakuasai. Pokokna ikebbina menre'na, de'naga makkeda sadiako, sadia mettoni. Immagi nakuasai metto iyaro materina atau mungkin ada bukunya yang disiapkan. Jadi biasa iyaro engka masiji, engka metto bobbo pakkatobba nataro. Itu persiapan untuk mengganti khatib kalau misalnya dalam keadaan berhalangan. Ya, berhalangan tetap terutama. Ya. Jadi bukan hanya imam yang bisa diganti, tapi khatib juga bisa diganti. Ya. Jadi itu penting ada naib. Ya, naib khatib, pengganti khatib atau pengganti imam. Nah, ya, apa tu imangnge ya, manessa iyaro munrinna terutama itu sebenarnya adalah persiapan untuk mengganti imamnya kalau dalam keadaan darurat. Nah, jadi itu ko monroki munrinna imangnge, sadia-sadiaki mengganti imam. Ya ko de, dampe-dampeki. Alaki jolo onrong laingnge. Padahal tu tidak mungkin koro mai gettengnge, tidak mungkin di sana diambil. Harusnya ero tellue munrinna. Tellu munrinna ri imangnge siap untuk mengganti kalau misalnya dalam keadaan darurat. Ya, itu harus mengganti. Ya, jadi siap-siap ki. Ya. Akkeda wah. Buka je yolo monrina mangi monro. Berarti saya ini siap untuk mengganti. Alamo deceng ko sempajang loromu, sempajang loro nasara. Saya manumai akko loroi. Iyami ko mangaribi maderri maperro saddakku. Yakko isai maderri tedde saddakku. Saya ya jabana ko mangaribi. Nah, itu. Ya ko loroi ha, are muka naseng. Sibasara. Ya itu. Ya itu ya. Kemudian seterusnya yang makruh dalam sholat itu adalah wa wada'u yadaihi ala fihi li ghairi hajatin. Nasampoi timunna nasaba pale lima. Nah, biasa tu engka tau massempajang makko. Ya. Itu makruh hukumnya. Kecuali kalau dibutuhkan. Misalnya, iyaro wettue maladde debue misalnya. Ya ko de ditutup ritu sumpatta wedding tama debue, ya bisa ditutup. Bisa ditutup. Tapi kalau kondisi normal, aja tasampo ritu sumpatta makko. Massempajang. Ya. Aja tasampoi. Ya. Nah, li ghairi hajatin. Ya, kecuali yakko aga ri diasengangi, itu biasa ko cakkaruddu tauwe. Mangangale. Ya, ya, mangangale loppoi. Nah, isampo iyaro nakko mangangale loppoki. Ya, Pak, terutama juga di luar sholat itu, ko mangangale loppoki makkoro, manguaki, ya. Sampo iyaro. Ya, sampo. Ya. Itu. Kemudian, termasuk makerro ipapole narekko massempajangki wassalatu fi saubi wahidin. Ya. Yaitu massempajangi ri gaungkana seddi bawa pakeanna. Misalnya lipa bawang. Degaga, lipa bawang. Ya. Atau mungkin pakai baju begini, tapi degaga ilaleng. Iyaro bawa ro bajunna ro. Kecuali ko nataroi makkoe yase'na ye, itu sudah dianggap dua pakaiannya. Ya, taroi. Itu nasaba sebenarnya itu makanja narekko to massempajang, pakeki makkoe, ye, taro-taroi ko salangkata atau, ya. Nah, cuma biasa idi ko bawaki makkoe, pakemi massujada. Padahal bagus disimpan di sini. Nasedepa pole haji. Oh, bukan. Ini bukan pakaian haji. Ini pakaian sholat. Je namude pato pole haji, de namariga pakeki makkoe. Naseng massemmeng ji anggotae. Massemmeng anggotae. Suwe. Itu pung hajimmu pole. Wah. Ya. Sebenarnya bukan pakaian haji yang seperti. Artinya bukan hanya yang dari tanah suci Mekah yang melaksanakan ibadah haji yang berhak menggunakan begini. Nah, kita semua bisa. Iyanaro idi sitongeng-tongengna kadang-kadang anu makanja, yanggai maja. Biasa anu maja, yanggai makanja. Padahal naro massulara sope-sope. Nanggai makanja. Kalamanna yelli masoli. Padahal sope memang ni nayelli. Degaga massemmeng, tapi ko massurubang anggotae, bae, siapa aja more? Maga ko tu naseng more ka lalo anggotae. Wah. Jadi, padahal itu bagus. Ya, bagus. Ya. Jadi makanja ko dua tellu pakaian. Ada pakaian dalam, ada pakaian luar, bahkan mungkin kita pakai begini, bahkan mungkin pakai songkok, nasaba itu Nabitta sebenarnya pakai songkok itu kalau sholat. Ada songkoknya Nabi itu ya. Jadi orang yang pakai songkok dan yang tidak pakai songkok sholat, itu beda pahalanya. Matanre appalanna iko massongkoki, ko massempajaki. Karena Nabi pakai songkok. Berarti narekko de to massongkok, kita itu tidak melaksanakan sunnah Nabi pada saat sholat misalnya. Ya. Jadi makanja ko tu massongko. Jadi orane terutama. Songko agi-agi, songko bolong, songko pute, songko tobone, ya, urecca, ya, di mana mai pake. Songko Gorontalo, ya, marigaga. Bahkan misalnya songko-songko dari luar, ya, songko Azhari, yaro pute sampinna cella yasa itu songko Azhari, orang-orang Azhar, Kairo, Mesir itu. Itu ciri khasnya orang di sana, di Al-Azhar itu. Atau songko Turki, ya. Nah, itu banyak modelnya. Ya. Ya. Kemudian, kecuali nasanre gutakoe, yakko de gaga maka. Iya mettomiro kasi bawa ceddi bajunna. Itu boleh. Tapi kira-kira sekarang ini, ya, jarang ilolongeng makkoro. Pada ceddi tongengmi bajunna kasi. Malah rata-rata idi tattellu lamari loppo ko bolata penuh maneng baju. Bahkan biasa pusingki makkeda kegesi ju pake. Onregana ro ya. Jadi kalau bisa dikatakan iya mettomiro pakeanna, saya kira untuk sekarang ini sudah jarang kita temukan. Jarang kita temukan. Ya. Ya. Oh, tambah ceddi, ya, tambah ni wettue. Wa raf'ul basari ilas samai. Cenga-cenga massempajang. Itu ko to sempajang ki de di makkoe. Oh, biasa tu ko to massempajang makkoro. Narekeng mane ro lampuna ro, nero. Nase 19. Nareke are. Deno dikicenga-cenga ko massempajakki. Iya. Makanya itu sebenarnya ko massempajakki, pattette pakkite koro onrotta matu melo sujud, supaya tidak kemana-mana itu pandanganta. Apa ya ko ticenga-cenga ko, peko tappamitaki tuke loppo. Sai, suli kawalinna ya. Tuke loppo. Dia macam mengganggu, terganggu ki Bapak Ibu semuanya. Jadi aja tacenga ko massempajakki. Ya. Ya, ko meloki cenga sebelum massempajakki cenga memang ni. Kama cicca ko riasa. Apa biasa tu tungka cicca makalasi, iyana tu massempajang na jamban ni. Macam itu ro sentrei persis silempu ki ye. Macam ro manu, malempu ya ro. Batena ro makkekere ya. Biasa lalo persis ko ye, yasenna songko teppa. Yakko monri koro songko taro, tainna cicca tetap ni aro bermasalah. Makanya kalau ada seperti itu, tali songkota tapatalloi aro te cicca nappai pasang pimeng. Sebab ko monro tutti koro, batal sempajatta. Batal sempajatta. Inilah beberapa hal yang kita sampaikan, tapi ini masih banyak sebenarnya. Hal-hal yang makruh di dalam sholat kadang-kadang kita tidak terlalu memperhatikan. Sakina penting. Apa iyaro monro, koro monro persoalanna, sebab biasa kata makkeda, "De'to naddusakeng." Cocok ni de' naddusakeng, tapi nakurangi aro appalanna sempajatta. Nameloki tuli meningkat sempajangnge. Ya. Saya kira ini yang kami sampaikan, insyaallah. Nanti berikutnya kita lanjutkan kembali. Terima kasih. Saya akhiri ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.